em hay igete kemsen ke jing snyau khia bat kam chu le kemsen kwa ikre lang ne banta ke riba ke jai pen riu yong I te ko ple chu bon charman wade eping agni glat uklam chicken tenar ke ten hagni ke por ni ba ne snyau de em speaker kham tam ne leng yong secretary bat kam chu le president de pen snyau ki jing to wa ke ni land transfer ak nga sau kemen le snyau wahan pia em bai ki perlok yong I ke snyau thu ya ke ni land transfer ak ho no doubt jo snyau ani keten jo main ba I request lene pen snyau yo government be dimani ka ILP nga jo o ni keten ivero ikwa I la da ka sarkar India ego I ka ILP ikwa I implement ka po yung state hanrei lada u ongo to myu penyo yo tu tang na ka da myo I ka ILP udam yu im ketem to kwa yahab anrei I hab lai ich kmat wa kamnu yada ya gri ba ka chai pen ruyong I nga jo example ong ka ILP man ka thik kam heni portlang Judenya overkodi, ngakan ni dedenya ini kisut ngada dedenya kate, daman inga untuk yayada naga tege jingkam. Hari ladi yo asak overkod udenya jurong, nak rap cit cucu cengai ni te jing senyau yonga. Kani ka LP he jing senyau yonga man ketik kam te ni bahai ila, hai dem ke six schedule bar ke land transfer ak, wa yada yang ai pi hedun negaski. Ila nuru ong kam te, jing senyau perom gilok cepang ke influx, he jing itu uga train, nani ki bonjai. Kajak aku akan IP, kaya ke views ke yang pi, kaya ke jenis nyau yang pi ke blog ke maya, memang you kang ketutok jenis nyau ke yang ke yang pi. Hari kamu ke jemput nyau ya, kamu ongi ke influx ngajuk kanai ke blog. Lada, hachwa yang senem arajar katso, daki lak ngut kinong ki Nepalese, leni ki vituan ki bru barjela ki ujo po is jentia bar po jentia hill si bro kewi. Marsen kang ke entity, waro dup kyu lai liwan, kaya ke daw hawa kita em ki hagni ke thao yung I, nek ki hini, ladi ongi di bentai yung tigi influx, han rei ki snyau thu ki, han paya hapo yung gani gari, yung niu, yung kabri yung nyatrib yung I, ki wan ki kam ki nong chong basa, lali kam ki nong lai li kre he poro em kam ki, iba ila kim ye ki uthet ya gani khandau chiap ki yung agi pi, do I he ki wa mantri ya gani khandau chiap. Niti daw mong wato kat ini do debyang kat ni he rito blana kurku kurdo gijing lai luti yang woro gini kesin bahla ko yung ni thain yung I bat kam jole gijing mud yung ke sarkar kemui debem ke resolution hagwa ida pasi hag last term yung ke MDA1 dia pani ne central government pasi resolution yo pani kawa nrup hangut ki MLA mem dewa percha dia pani ke LP hari ne leong sarkar kmi ke yu sao yu to ke te to ka sao thu kha ba chu chu go bani I hari hello ritele ke jing dawa pe kut go dun ne giski ke sao kmen ro bat kam ju le next kemi wa ke jing pan yang ki kon yang gani ke bring nya trep yung I daw poi ko por we I yo implement ne ka yo man go ke jing man toy bat kam ju ke jing yada na ki te ki bar jala habro iliang bon sen jo em ke perception ke per leni jo em gini ki content ki wo pan sao thu bakla ye ki pai ba ngana ke lenyonga ke jingker pat ipi ntip I kayi ke to kayi ke walai handai bonsen jo em kam ha u observe lene u pure bahai yakin ki issues ki wasnyao ya to I ki kat kam ke jinglong jiman yong kan ke thai yong I but kayi ke to upen im ya ke jai pro yong I em kam you support I ladi to nu program ke wa sarkar implement go handai man go penyap yo jai pro yong I ngaju oi ni kenten nga u stan nengko ngoto ni bentang ke jai pro yong ga Henry Ladija, bahwa kesarkar ka percaya bahwa ya ka ain lini kenu jingpan yang baik ba, ke bahatam yo Henry kesarkar ka kam cha bahwa iu yin lang bo baik ba. Henry ledok baik ba panu, jadi yi ke bom to kete iu yin ni persau thu yo baik ba. Keduti yang kinom ikmat to persau thu ke yi ke to yi ke balai. Kemudian sistem ki kenten, Chief Minister na Central ong yu ni kenten, Abid Shah bahwa yo. Ongo kete to keduti yang me kam leaders. Lada mem ye me pensang thu ik pai ba yang ke constituency I mean yang ke state ke yang me mem fit me man kam leader kate to ha I le em kate jigi kle kam ki nong ikmat ba phi de jet pi ke duty yang I ha ba yoi ko to yu ye ni pun khanai pi kani to ko to ladi yoi bakla yu yin lang ba phi yu percha lang ni benta kate to ke jing ra yang I ha wi de bang smai nai benta u chikri yo pai ba ni ti da ham du jingkermen ke yi ko voice ke yang pi bo pen snyau bi chego government Kamu usar tu neliang usar mayrom. EMI cirup opi. Giuman ceden yang ketika sin. Neni yuman nurut nakiar. Tangwa I kemsen emlang yu kre cirup. Ni bentau ya daya gini ribat kecai pun rugu yang I. Kejing siang ku yonga. Katelem ong kejing siang pi. Jo em ki por nga jo khana ki blok. Hawa wan ki development haketain ki yang I. Ong top diang iya ka. Hanre daki condition.
pada kita ki an ki kanun wo priang ya kita kijing ya ki development nuksa ngo OIP wan ki cement plan ki wan ki kita ki jing tho wa ki agreement ki wo pero tengah juang ale em kamu budde ni ki follow ki mo ya gitu ki agreement wa ki de agree ki wi kam tam jing ito wo thung kam thung jam rupa persen to ko yung iki locals nga juang em kam ha budde ni kini kerpat leng yang ngale ki pi ki kam kasing ladi to wacha galat budden ngam ong to memle ki boya le se palat ke 60% tang wam hoi du nai ke 60% ke thung kam thung jam chimbon ki te ki kam ki jam ju em ki khana ngam de tip ha oi gani ong ki kesimen dang sador ka po mi galia ban se ki bi tuan ki thau yuman ka wasket lani yuman ka ngam tip ha ni baham jule construction ladi man kami tela ka voice ka i to fight in betai yang pai pa de imi limestone de imi ki kesimen tang we le us ador ka ha ini Tegak tu wakwa OIP wah wan ki development you sel tu ibu tu priang yaki tang ki condition nuksa ngaju ong perlok ki ni ki coke factories wan ki coke factories yui mandala ki rap yet like ki na ki kendon ki ain tengah ju ong ki yi ladanga mentu kamu tri yang ke coke factories china mentu penyenyi ke coke factory mandala ki perlok caka ain lai lembaga ain ngam ada job ngam le dia kita ki guidelines betul le nungkong nuksa boing filter lani pembahas pemiat yang ada surrounding berkam jule ule yang tegi preventive measures ne bentai yang kita ki labor dan really to wi mandawan gi ong penyu ke tu ka agreement bi ka sarkar ke yi to berkam jule ka agreement wi ki local kam nu le bi nganut ba ong pi tu bru kwa ba le ya ke tu ka kam yang o da ko follow ya bro each and every ki tu ki agreement ki to ule o ha ko yadai ka mariang ba yadai ki jai bru tengah te ju ong ngam em percaya kenu development hari dia development hak condition wa iu imi bat kamju kemarin yang ipen imi